สบายดีเจริญพรออกตนญาติโยมสาวพุทธบริษัททั้งหลายและเพื่อน Facebook ก็ดีบางเรื่องนี่ Facebook แต่ถ้าได้อินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยดีปานใดก็เลยตัดไปก็มาสนทนาคือเก่าเหมือนเดิมในการรีสตาร์ทเครื่องใหม่ในมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลดับในทางศาสนาเพราะฉะนั้นชาวพุทธของเฮาก็ไปวัดแด่บางท่านบางคนก็ไปการก็เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้มื้อนี้เป็นวันศีลดับถ้าเฮาก็บ่เคยละฮีดให้มองละคองให้เศร้าดังนั้นจะขอเจริญพรทักทายสบายดีทุกท่านทุกคนถ้าว่าท่านใดอยากสนใจอยากสนทนากับท่านหมออาลีก็ขอเชิญเจริญพรได้ที่Facebook นี่หรือว่าคอมเมนต์ส่งข้อความหาเพิ่นก็ได้มีปัญหาอันใดเนาะในมื้อนี้พระอาจารย์พร้อมโดยท่านหมออาลีจะมาเว้าเรื่องความหวังเป้าความหวังเป้าโดยเฉพาะทั่วไปก็ดีหรือว่าหลักปรัชญาในทางพระพุทธศาสนาก็ดีขอให้ทุกท่านทุกคนได้มีจิตใจได้ฝึกหัดว่าความหวังเป้าว่าจังได Good morning my friends in Facebook and another place when you are watching now today I'm talking with Ari Karim he's from the USA the topic is we are nothing. What is nothing? In Buddhism, they are the highest philosophy. We call the highest goal for the Buddhism. So, okay, today Dr. Ali or Ari Karim will tell you we are nothing. What we are nothing? What does it mean? So, okay, please, Dr. Ali, introduce. Hello, everybody. Good to see you again. This is our final video, okay, because I am leaving Vientiane later today. So we wanted to do one last video that brings all of what we talked about in the last few videos together into one message. And I think, and he thinks, and Buddhists and a lot of people think that the most important message to learn in this world is that there's really nothing out there. Okay? You know, everything you see is what our mind and our eyes and our vision makes us believe is true. Okay? We get attached to the three roots of suffering: anger, attachment, and ignorance. We get attached to things like cars and houses, and you see chairs and tables and other stuff in front of you, but none of that stuff is actually truly there. ท่านหมอดร.อาลีเพิ่นว่าทวิตก็คือว่ามื้อนี้เป็นการสนทนาอันตอนสุดท้ายในเพิ่นที่มาอยู่วัดนี้หรือว่าเพิ่นมาศึกษาในวัดนี้เพราะว่าเพิ่นมื้อนี้ก็เป็นเพิ่นจะลากลับหรือว่าไปท่องเที่ยวอยู่บ่อนอื่นแล้วก็เพิ่นว่าโดยเฉพาะเป็นการยากในทางพุทธศาสนาโดยเฉพาะเป็นการยากทั่วไปจะเข้าใจว่าความว่างเปล่านี้โดยเฉพาะในรอบข้างเฮาก็ดีเห็นสีหรือว่าเห็นสิ่งอื่นๆก็ดีเฮาสิ่งนั้นเอาเป็นจริงโดยเฉพาะเป็นวัตถุต่างๆก็เป็นจริงและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าในทางพุทธศาสนามี3หลักก็คือว่า ignorance ก็คืออวิชชาเกิดขึ้นใน3อย่าง Okay. In Buddhism they have a concept that I learned about when I was in Nepal from my friend TJ who is a Lama. And he taught me about the concept of emptiness. And so, go ahead. อันโดยเฉพาะดร.อาลีเพิ่นว่าอันในปรัชญาหรือว่าคอนเซ็ปต์หรือว่าจุดมุ่งหมายในทางศาสนานั้นโดยเฉพาะเพิ่นไปศึกษาอยู่ในป่านั้นพระสงฆ์เคยสอนเพิ่นว่าหลักการคือความว่างเปล่า emptiness นั่นเองโอเคgo on The essential theory behind it is that the stuff that we see, the physical stuff that we can touch, that we can observe, the names that we have for them are just ways for us to understand what we see around us. But none of it truly is what it seems. For instance, if a chair has 4 legs, you can sit on a chair because the chair can stand. But if you cut off one of the legs of the chair can no longer stand.
If the chair can no longer stand and you can no longer sit on the chair, is the chair still a chair? Or is the chair just a pile of wood, a piece of trash? But if you take the chair and you mold it into a table or a house, you can take that wood and make it into anything you want. Then it's something else. Or, if a bathroom has a toilet and a shower and a sink, and a bedroom has a bedroom, this is why you call them bathroom and bedroom. But if you take the bed from the bedroom and you put it in the bathroom, is the bathroom still a bathroom? Or is it now a bedroom? โดยเฉพาะเพิ่นว่าอยากให้เฮาเข้าใจกับคำว่างเปล่านี้เนาะก็คือว่าทุกสิ่งโดยยกตัวอย่างว่าคือโต๊ะจังซี่เนาะโต๊ะนี่มันมาจากไสถ้าเฮาตัดขาโต๊ะออกไปหรือว่าตัดสิ่งใดออกไปเฮายังเอิ้นโต๊ะอยู่บ่นี่เนาะหรือว่าที่สองว่าเป็นห้องน้ำก็ดีหรือเป็นห้องนอนก็ดีห้องอันนั้นก็ดีถ้าว่าเฮาเป็นหยังเฮาคือกำหนดว่านี่คือห้องนอนตัวนี้คือห้องน้ำอันนี้เป็นสิ่งที่สมมุติซื่อเนาะเฮายังบ่แม่นตัวตนที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเพราะว่าให้อยากให้เข้าใจพื้นฐานก่อนว่าเฮาแม่นความจริงอยู่นี่ห้องนอนนี่ห้องน้ำแต่ว่าอยากให้เข้าใจว่านี่คือความว่างเปล่าก็คือว่าถ้าเฮาเบิ่งแล้วถ้าว่าเฮาเอาน้ำไปใส่ห้องนอนมันก็จะบ่แม่นห้องนอนอีกเนาะนี่ยกตัวอย่างโอเคgo on Another example. If you have 3 people, okay, of different colors, okay, one a little bit darker, one a little bit middle, and then one, this is Martin from Germany, okay, one a little bit lighter, okay. If you have these 3 people right here, okay, light, middle, dark, but if you turn off the light, or it's nighttime, and you can no longer see the skin, then who's dark and who's light? Was anybody dark? Was anybody light? Or is it all relative to what our eyes can interpret? Okay. เพิ่นว่าโดยเฉพาะนี่มีความแตกต่างกันไปอาจารย์อันนี้คืออเมริกาคือวังนึงนี่มาจากเยอรมันเนาะเพราะฉะนั้นจะว่าเฮาจะเบิ่งว่าถ้าว่าเฮากำหนดจังซี่ก็คือเฮาจะเห็นถ้าว่าเฮาปิดไฟเฮาจะพูดว่าตนผู้นี้เป็นพระหรือผู้นี้เป็นอเมริกาหรือผู้นั้นเป็นเยอรมันเพราะฉะนั้นก็เส้นเดียวกันเนาะข้อความว่างเปล่าพื้นฐาน nothing less หรือว่า emptiness นี่ก็คือว่าให้เฮาเข้าใจว่าเฮาถ้าว่าเฮาเห็นภาพก็คือว่าเฮาสามารถแยกได้ถ้าว่าเฮาปิดไฟก็บ่สามารถแยกได้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าพื้นฐานในหลักปรัชญาในทางพุทธศาสนาในเรื่อง concept of Buddhism นี่นะให้เข้าใจ okay what is so this brings us to the question if everything is just an object or a relative to something else that our mind has created names and titles and comparisons just for us to understand this world better so that we can live our lives and not be confused about everything we see, then what is real and what's not? And is anything really important? Isn't money just paper? What if we used to pay in gold, now we pay in paper? Or in old days, they used to trade goats, and they traded sheep, and they traded other types of goods for money. Does it mean anything? Does any of it mean anything? Or are we just creating these ideas and concepts that we're supposed to care about certain things because it achieves a certain emotion or a certain status level for us? นี่แหละคือเพิ่นว่าถ้าว่าเฮาเบิ่งแท้ๆเลิกไปแล้วเฮาจะรู้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาแล้วเฮาจะเห็นว่าความเข้าใจโดยเฉพาะคือว่าเงินก็ดีหรือว่าอื่นก็ดีในสิ่งที่เฮาเห็นปัจจุบันนี้บางครั้งบางคราวนี่มันจะบ่แม่นความจริงเสมอไปit's not real true forever it always changes right because they're in Buddhism too if we attach something we think it's real but someday one day or 1 month 2 months if we change this color is the red but we throw out when the rain come and the red changes sometimes the rain change to be white like this okay so they say in Buddhism we talked about this the other day that when somebody does something negative to you somebody
insults you, somebody hits you, somebody does something that makes you angry, there's 3 ways you can respond. Yeah. You can hit them back, you can say something back, you can be negative back, okay? That's the lowest form. You can be neutral, where you just walk away, you don't say anything, or you can turn it into a positive. And the problem in this world nowadays is that, especially in the West, especially in America and Europe and some of these places, which makes me upset because I see it all the time. It's hard for me to communicate sometimes with people from there because everybody thinks they know everything. Everybody thinks they have the answer to everything. When in reality, none of us know anything. Okay, but the one thing that we do control, that we do know, is to respond well and treat other people well. สบายดีแม่พรวิไลในดร.อลีเพิ่นว่าอยากให้เฮาเข้าใจว่าเวลามีบางคนสมยกตัวอย่างน่ะมีบางคนเว้าเรื่องร้ายใส่เฮาควรร้ายเขาคืนบ่หรือว่ามีบางคนอยากโจมตีเฮาควรโจมตีเขาคืนบ่โดยเฉพาะว่าชาวตะวันตกทั้งหลายนี่เขาจะให้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นคำที่มีคำอธิบายเบิดถ้าว่าบ่มีคำอธิบายเขาก็คือเป็นสิ่งที่บ่ยอมรับความจริงฉะนั้นจะมาให้เฮาจงมองข้ามว่าถ้าว่าเขาหายมาถ้าเขาด่าเฮามาหรือว่าเฮาควรทำความรู้สึกเป็นจังได๋หรือว่าท่วมความรู้สึกให้ถูกต้องบ่อันนี้เป็นพื้นฐานให้การมองที่เป็นตัวตนทั้งหลายทั้งปวงดังนั้นจะว่าให้เฮาฝึกแก่ว่าถ้าว่าเขาหายเฮาก็สิปล่อยหรือว่าเฮาคิดว่าเฮามีตัวตนหรือบ่มีตัวตนหรือว่าถ้าว่าเขาชมเฮาก็ดีหรือเขาเว้าว่าเฮาก็ดีหรือว่าอยู่ในโดยเฉพาะครอบครัวเฮาก็ดีถ้าว่าผัวกับเมียผิดกันนี่เฮาจะเบิ่งความหมายแท้จริงสาเหตุหยังที่ผิดกันเฮาคือว่าเมิดไปถือโตถือตนโดยเฉพาะผู้เป็นหัวหน้าก็ดีลูกน้องก็ดีถ้าว่าเขาตำหนิติชมโดยเฉพาะพลยกเพื่อนเพิ่นอยู่ซาวเวสเทิร์นนี่นะบ่เข้าใจว่าเป็นหยังถ้าว่าเว้าถึงแล้วเขาต้องตอบกลับแต่ในความเป็นจริงเขาว่าข้ามวางเป้านี่นะเวลาเขาบอกมาเฮาเบิ่งว่าเขามีตัวตนแต่บ่เฮาไปยึดถือแต่บ่ถ้าบ่ยึดถือแสดงว่าเฮาก็บ่มีความทุกข์ถ้าไปยึดถือในสิ่งเหล่านั้นเฮาก็มีความทุกข์ if we it's like that you talk about we like the Western people Lao people some Lao people too they are ego when they say bad thing they need to turn back give back again so like this okay how do they do when we meet the bad situations or when we hear some people say bad thing and when we see some people try to fight to hit what do we do because we talk and we are nothing you know nobody is Buddha except Buddha okay yeah. So none of you are going to be perfect where you won't get angry if somebody treats you bad or says something bad or hits you. It's natural, everybody gets angry. It's hard to control sometimes, okay? But the key is you control your response. Okay? You can't stop yourself from feeling angry, you can't stop yourself from feeling that emotion, but you can take a step back, okay? Think about it for a second or two, okay? And think what is the right way for me to respond so that this person doesn't do this again. Okay, it's not about doing it again to you. Okay, because if somebody treats you bad or is mean to you or angry or something, they probably do it to other people too. Okay, it's not that you did something wrong. It's just a reflection of their character. Okay, so you could be the one to teach them to not ever act that way again. Okay. I get a lot of negative responses to what I'm doing. I'm traveling around this world and I'm documenting humanity and I'm trying to show people different cultures and different people and tell stories. And some people really like what I do. Okay? Yeah. But some people write stuff online that just makes me upset. You know, they write stuff that's like really ugly and negative. And then I think, okay, do I respond? Do I say something? Do I get angry too? Or do I give them love back? Okay. In response to that negativity, I give them love back. Because if you do that, they're going to feel bad. They're going to be like, wait, I feel ugly and this person's like beautiful. Okay? And then they're going to be like, maybe I should be more beautiful. You know, maybe I should be more that.
ท่านหมอเพิ่นว่าอยากให้เฮามีความรับผิดชอบให้เบิ่งตัวเองคักๆเวลาเจอสิ่งหายมาก็ดีท่านหมอเพิ่นเคยไปเที่ยวรอบโลกAri always travel to Laos he always know negative sentences to him เพิ่นมีความรู้สึกว่าบางคนมีความปฏิเสธว่าเวลาเพิ่นไปเว้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาบางคนก็ปฏิเสธหรือว่ารับบ่ได้ก็ดีแต่ว่าเฮาเวลาบางคนเว้าใส่เฮาว่าสิ่งที่เขาเว้าห้านั้นเฮาต้องเบิ่งตัวเองว่ามันแม่นจริงหรือแม่นแท้โอเค People, the reason why I get negative responses sometimes is because people think that I have some ego that's telling these stories. They think that he wants attention. He's doing this for attention. You know, that's why I get negative responses. You guys give good responses, but then it's my duty to respond the right way. Yeah. To give love, not hate. ดังนั้นจะว่าเฮาก็เช่นเดียวกันเนาะก็คือว่าบางคนนี่ก็เวลาเฮารับสิ่งที่บ่ดีผ่านมาเฮาก็เอาสิ่งหายให้แก่เขาคืนดังนั้นจะว่าขอให้เฮานี่นะเวลาพบสิ่งหายมาหรือว่าเขาหายมาเฮาจงให้ความรักแก่เขาโดยเฉพาะในทางพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าเพิ่นเว้าตอนต้นๆว่าบ่เพิ่นนี่บ่แม่นชาวพุทธก็ดีแต่ว่าให้เข้าใจว่าสังคมปัจจุบันก็ดีหรือว่าได้เฮาพบเหตุการณ์ปัจจุบันก็ดีถือว่าเฮาจะพบthe bad thing when the people they need to fight strike to other people to ourselves too when we meet bad situations. You know, when you face a hard situation and somebody makes you upset or angry or whatever, they have forgotten the concept of we are nothing. Okay, because they think they're something. They think they're important. If somebody gets angry or somebody gets upset, they have bad attachments. They're attached to something. They're upset because, I don't know, some material thing that they have, you know, maybe you got injured, maybe you got broken, maybe something, or maybe they got broken in here, maybe their emotions got hurt. There's something that made them react in that way. Because they still are under the impression that we actually are something bigger than we are. เพราะฉะนั้นจะว่าท่านหมอเพิ่นว่าเฮานี่ก็เช่นเดียวกันเนาะเวลาเขาเจอสิ่งร้ายมากก็ดีขอให้เฮานี่เบิ่งคืนเบิ่งตัวเองนี่เพิ่นเว้านี่คือคล้ายๆกับเพิ่นนี่เป็นชาวพุทธที่แท้จริงเนาะเฮาเป็นชาวพุทธได้เฮาเฮ็ดจังได๋เมื่อเจอเหตุการณ์ร้ายนั้นเฮาคิดว่าโดยเฉพาะว่าเจอเหตุร้ายมากก็ดีเจอเขาต่อว่ามากก็ดีเฮาคิดว่าเฮาตัวเองนี่ดีที่สุดคิดว่าตัวเองนี่วิเศษถือตัวเองมีความรู้หรือว่ามีฐานะดีกว่าเขาเวลาเว้านี่เฮาจะบ่ยอมรับในสิ่งเหล่านั้นแต่ว่าขอให้เฮาเนี่ยเบิ่งตัวเองว่าเฮาลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเฮานี่บ่มีตัวตนเนาะสักวันหนึ่งก็สักวันหนึ่งเฮาก็ตายไปดังนั้นจะว่าโอเค Your response to that kind of a situation is, okay, I am something too. Don't talk to me like that. I know more than you. I'm going to get angry at you. Or your response to them is, I am nothing. Okay, who am I? I'm not some expert. I'm not God. I'm not this. I'm a simple human being. I'm just going to be nice back to you. To show you that it's not worth it to get upset. Life is too short. We are nothing. We're here on this earth for a very small period of time. There's many planets out there. Okay, there's many people, and we can't take ourselves that serious. เพราะฉะนั้นแต่ว่าท่านหมอว่าเวลาเขาเจอเอ็นห้ายมากก็ดีนะบอกว่าเป็นเรื่องครอบครัวก็ดีเพราะว่าเป็นเรื่องที่ว่าเป็นการงานก็ดีคอยเฮานี่มาเบิ่งตัวเองว่าเฮานี่ยังมีจุดอันใดแดแล้วก็ที่สองมานี่ขอให้เฮานี่เบิ่งว่าพื้นฐานว่าความเป็นมนุษย์ของเฮานี่อยู่ไสดังนั้นจะว่าเฮาบ่ต้องไปถือว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าตำแหน่งหลวงหลายเกินไปขอให้เฮานี่มีความอยู่ในพื้นฐานง่ายๆชีวิตของเฮาจะมีความสุขSo in Buddhism too, when we study the Buddhism, we have the many steps of the reach or the get goal in Buddhism. It's like the first we like to use normal life, and the second we have to practice the higher the Buddha teaching. Then we like to we are nothing. This the nothingness, non-self. It is like the Buddhist emptiness. Remember, I'm going to say two things. We talked about the concept of selfish and selfless love.
Yeah. and a couple other Yeah. posts. Selfish love, the desire to have a wife or a husband or kids or a job or more money or a car or a house or clothes or whatever. Selfish love, okay? It's desiring something. Yeah. Buddha and Gandhi and these people that figured out what was happening and how to live realized that to not desire Yeah. selfless love, to love people not because you want them to love you back, Yeah. but to love people because it's the right thing to do. Yeah. There's a reason why people started to follow them. There's a reason why thousands and thousands of people followed them and they started to change the world. Because they realized that you give to other people, you don't take. คือบทสนทนาที่ผ่านมาก็มีหัวข้อหนึ่งที่พระอาจารย์และท่านดร.เนี่ยเว้าเรื่องความรักเพิ่นจะว่าความรักมีสองอย่างคือ1ความรักที่มีกิเลส2มาความรักที่บ่มีกิเลสความรักที่มีกิเลสคือโดยเฉพาะปัจจุบันนี่ความรักที่มีกิเลสคือใดเวลาจะให้เขารักเฮาหรือว่าเฮาเขานี่บ่ให้เขามีคนอื่นหรือว่าบ่ให้มีคนอื่นหมายความจริงว่าบ่เขาต้องเป็นตัวตนเฮาอย่างเดียวบ่ให้เขาจากไปใส่หรือว่าฮักแบบมีกิเลสคือว่าจะครอบครองอย่างเดียวหรือว่าฮักเงินฮักคำฮักรถฮักลาก็ดีถ้าว่ารถเอาเพศหรือว่าโทรศัพท์เฮาถือคนรักเขาก็มีความเสียอกเสียใจนี่เป็นความฮักที่มีกิเลสถ้าว่าที่2ถ้าว่าความฮักที่บ่มีกิเลสก็คือว่าเฮาฮักแล้วฮักที่โดยความอิดุสงสารฮักเพื่อความเมตตาฮักเพื่อเขาความเข้าใจหรือว่าถึงว่าเขาจะจากไปแต่ว่าเฮาอันนั้น it is the recorded two loves it is selfish love and selfless love มี2อย่างความรักที่มีกิเลสและความรักที่บ่มีกิเลสนั่นเองเนาะ So when I travel, people back home and people I meet and other travelers always ask me, how do you end up in people's homes? Okay, I don't really sleep in hotels often. I usually end up in somebody's house for free or whatever. Or even if it's not about sleep, I will spend my days in weird cultural events that nobody expects me to get involved in. And the reason is because I will just walk up to someone's house or some situation, just say hi, and not judge, and just be nice, be friendly, talk to people, and realize that we are all nothing. Okay, just because I'm from America, just because I was a doctor, doesn't mean I'm better than a trash man in Laos. Okay, it doesn't mean that I'm better than a driver in Thailand. It doesn't mean that I'm better than a young monk in Nepal. It doesn't make me special. Okay, there's nothing special about anyone. Okay, anybody who thinks they know everything and they got this Harvard education or they have this great job and they have this nice car and they're something. No, they're less than the person who says I'm nothing. เพราะฉะนั้นจะว่าท่านหมอจะให้เพิ่นว่าเวลาเฮาเจอหมู่ที่ว่าต่อว่าเฮาก็ตามเฮาบ่ต้องไปตัดสินในสิ่งเหล่านั้นหลายนะเวลาเฮาเห็นสิ่งใดก็ตามเนาะคอยหาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกเฮานี้เนาะมันเป็นกฎของมันเองดังนั้นจะว่าเพิ่นว่าถ้าว่าเฮาพบเพศหายและสิ่งเหล่านี้ก็ดีนะขอให้เฮานี่มีเป็นกลางหรือว่าบ่ต้องไปตัดสินหรือว่าบ่ต้องไปทำร้ายหรือว่าบ่ต้องไปต่อโต้ในสิ่งเหล่านั้นเฮาก็ต้องปล่อยมันไปเพราะว่าอยู่ในร่างกายของเฮานี่หรือว่าอยู่ในชีวิตของเฮาเองนี่คือเฮาก็วางเป้าเนาะถ้าว่าความบ่มีตัวตนก็เฮาก็แสดงว่าเฮาก็ได้อยู่ชีวิตอย่างมีความสุขเนาะ If we feel nothing we feel like we happy right if we for example someone lost their mobile someone they are broken heart but they feel they attached with that situations they feel unhappy and for example if they lost they feel it is there is theirs right they feel happy how do they follow if and you would like to tell them we are nothing the last point can you tell them well you can experiment okay
I've asked my own family to do this, but they won't do it. Okay? Yeah. But just because I care about them and I want them to understand what I'm understanding now. Yeah. Give your stuff away. Gives. Just experiment. Okay? If you have too much clothes, if you're like a woman and you have clothes in your closet that you never even touch, that still has the tag on it, after this video, go take all those clothes and go give them to somebody poor that doesn't have any clothes. You don't need them. Why do you have those clothes there? You don't need them. Okay? If you have a car that you've been meaning to sell for a long time and you have too many cars and they're just sitting there, then go sell your car right now. If you can ride a bike instead of a car, go sell your car and ride a bike. You know? If you don't need that big house and you've been wanting to go to a smaller place, go to a smaller place. You know, stop living in that big house. You don't need it. Okay? Get rid of everything you don't need. Okay? And then see how free you are. And then you may start to realize that we are nothing. But once you realize that you're nothing, and that I'm nothing, and that he's nothing, and that Martin's nothing, and that everybody's nothing, then you're going to start to feel something. เพราะฉะนั้นจะว่าขอให้เอาตัวโยมได้เข้าใจว่าเอาสุทนาคือความหวังเป้านี่ก็คือว่าถ้าเขามีวัตถุที่เก่าแก่กว่านี้หรือว่ามีของที่เขาเหลือใส่เสื้อซอยกว่านี้เขาก็ควรหรือว่าไปให้บริจาคหรือว่าบ่ต้องเก็บไว้หลายโดยเฉพาะที่ nowadays many people when they go to the market when they see everything like the modern like mobile phone the modern clothes modern new fashions even the cars they see they need to buy it they all collect them to their house. There are many things in Laos people too. In Laos, in Laos people house, they collect everything. It's like the modern clothes, modern fashion, modern anything. But there are many things in their houses. Sometimes they are useless. When you collect stuff that you never touch and you never use and are useless, you're not collecting them. They're collecting you. Okay, you think that you're collecting this stuff and you're keeping it in the closet. I'll use it one day, 10 years from now, 20 years from now, 1 year from now. I'll use it one day. No, you won't. 10 years from now, it's still in your closet. Okay? But the real closet is the one that you are inside. You have to come out. Okay? And see the world. You know, in Nepal, in their stupas, okay, in their temples, their stupas, which are like this shape, okay, and then they have like a little square, and then they have a triangle, okay. On the square, there are eyes on all four sides, okay, as you walk around, there are eyes. And these eyes are open, and they're looking at you, okay. But that's a Buddhist concept. What they're basically saying is, they're not like my eyes which are open, or his eyes which are open. Yeah, we see the world, but we don't really see the world. What those eyes are implying is that once you give stuff up, once you say that my ego is gone, I'm not important, who am I don't really matter, he doesn't really matter, nobody really matters, let's just give love, let's just give our soul, let's just give. That's when your eyes open. And that's when you become enlightened. And that's when you realize this is the way to live that I haven't been living yet. เพราะฉะนั้นจะว่าขอให้ชาวพุทธของเฮานี่ได้เรียนรู้วิธีอยู่กับปัจจุบันก็ดีหรือว่าให้รู้จักว่าเวลาสิ่งใดเป็นประโยชน์และสิ่งใดบ่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะที่ว่าเพิ่นไปเนปาลนั้นเพิ่นจะเห็นพระธาตุอาจจะมันเป็นวงกลมเนาะแต่ละด้านจะมีตาเพื่อว่าจะเห็นปัสยาว่าทุกคนต้องเปิดใจให้กว้าง open your mind it's like the eyes in stupa right open your mind open your heart about your heart your soul when you should go out look everywhere let yourself feel talk to people be open to ideas don't say no to anything don't say I know more than this person. Who does he think he is? Okay? Because you don't.
Okay? One person might know more about one subject, but it doesn't mean you're smarter than this person. Okay? This person knows more than you about these other 10 subjects. We all know something in our own way. It doesn't make any of us more special than anybody else. At the end of the day, we're all nothing. ดังนั้นจะว่าขอให้เฮานี่ได้ฝึกฝนตัวเองว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่บ่มีหยังพิเศษเนาะก็คือว่าเฮาอยู่แบบธรรมดาแล้วก็สุดท้ายก็เฮาวางเป้าหมดทุกคน even they are rich man they are poor the end of life they throw away even they have many cars it's modern house the big house is beautiful wives with handsome husband everything. You know, you can have a beautiful wife, you can have a handsome husband, you can have like the perfect kids, you can have like the best house on the street, you can have the fastest car, you can have all this stuff, but you probably have 0 friends. Okay? Because when you start to focus on this kind of stuff, that driving this is going to make me happy, and having an extra bedroom is going to make me happy. No, it won't. You start to get lost in that. You start to think, oh, I need another bedroom. I need a better car. I need the new iPhone. And this one's not good enough. If you get attached to all that, you forget that the richest people in this world are the ones that give their stuff away, are the ones that give their heart away, are the ones that give their soul away, give their mind away to other people for the benefit of other people, because then those people will carry them. ก็คือท่านหมอเพิ่นบอกแล้วเนาะเพราะว่าเฮาจงให้ความฮักจงให้ความคิดของเฮาเองหรือว่าเสียสละนะครับว่าคิดเป็นคือเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเฮาจะมีความสุขถึงว่าเฮาจะมีรถแพงๆมีเงินรู้ได้รู้หรือว่ามีภรรยามีแฟนงามแบบนี้อย่างอื่นแต่ว่าเฮาน่ะคือว่าเขาจะเริ่มสูญเสียนี่ก็คือว่าความบ่มีตัวตนความบ่มีตัวตนหรือว่าจะเฮ็ดให้คนอื่นควบคุมได้เนาะดังนั้นจะว่า everything we have to understand we are nothing even we have many things right that we start to lose that thing because one day we go away. The only reality is death. It's the only reality. And without death, life means nothing. If we live forever, I could sleep for 1 week. I would never even leave my bed. I'd eat chocolate every day, I'd eat McDonald's, but we know that death is coming, right? Everybody. เพราะฉะนั้นจะว่าท่านหมอเพิ่นว่าความจริงคือแท้คือความจริงของแท้คือความตายเพราะฉะนั้นเมื่อเฮาตายไปแล้วเฮาก็จะบ่มีหยังไปในตัวตนเองนั่นน่ะจะว่าเป็นปรัชญาที่ดีเอาตัวนิยมเช่นเดียวกันเฮาบ่ต้องไปถือตนปานใดบ่เฮาบ่ต้องมีความเป็นตัวตนปานใดเฮาจงคบกันหรือว่าเฮาจงเฮ็ดเพื่อนที่ดีบ่ว่าศาสนาใดก็ตาม all religions we are nothing right and all the country all the people American, Laos, another German, you are nothing in the end of their life. I think people in Laos understand this concept. I'm not worried about the people in Laos. I'm worried about where I come from. I'm worried about USA. I'm worried about England. I'm worried about Germany. I'm worried about Israel. I'm worried about these countries because the people in these countries think they're something. They think that I know what I'm doing. Ego. I think why they think about that because they get the high education. They are rich. They say they have the modern technologies like this. They say the more you learn, the less you know. Okay, and people go get the best education. They try to learn everything they possibly can, get the best job, etc. But at the end of the day, the more that they actually learn in terms of information, the more their ego says, oh, look at me, I can use big words, I can use big concepts, I know more than that guy. Who's that farmer over there? He doesn't know anything.
And that's where you start to get lost. Right. You have to stay humble. ดังนั้นจะขอให้เอาตัวโยมได้ฝึกหัดตัวเองว่าสิ่งที่ในโลกปัจจุบันนี้สุดท้ายขบวนไปสู่กฎของธรรมศาสตร์ก็คือว่า nothingness ก็คือว่าความที่บ่มีตัวตนเองเนาะคอยเฮาเป็นชาวพุทธก็คือบ่ต้องไปถือทิฏฐิมานะปานใดบ่ถือว่า long views the people there long views ignorance like this that we are they start to attachment they start to be self if they know is ignorance is wrong views like this that they will understand. You know, there's two kinds of ignorance. Yeah, two kinds. There's the ignorance where you just don't have the education. You didn't go to school for whatever reason. Maybe your parents can't afford school. Maybe you just can't get to school because no transportation. Maybe you have a job or something, so you have other duties. Yeah. And then there's a different kind of ignorance. This ignorance makes me upset. Okay. What? This is the ignorance where people think they know more than other people, and they can tell them what to do. The ignorance that some people say, no, you're wrong, I'm right. This is the ignorance that religions have. This is the ignorance where a Christian says Muslims don't know who they are, they have to follow Jesus. Or a Buddhist says, who are these crazy Christians, you know, like believe in Buddha. Or the Hindu says, I gotta pray to my gods, and these other idiots that who like God and Allah don't know what they're talking about. This is what leads to wars. This is what leads to conflicts. That's the worst kind of ignorance, because it's the ignorance where you think you're something, and you forget that we're all really nothing, and we should rely on each other, because with the power of everybody together, then we can actually be something. ท่านหมอบอกว่าความอวิชชาเนี่ยความโง่นี่มีสองแบบโง่ที่ว่าที่หนึ่งอยู่บ่ได้ทำให้การศึกษานี่ถ้าว่าบุคคลใดได้รับการศึกษาเขาจะเข้าใจและฉลาดขึ้นตื้มหรือว่าได้ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมแต่ความบ่ฉลาดหรือความโง่หรือว่าอวิชชาตัวที่สองนี่อันตรายที่สุดโดยเฉพาะว่าคอยถึกเจ้าพิษคอยถึกจังซี่นะเป็นการที่ว่าโยนความผิดให้แก่กันและกันโดยเฉพาะคู่ครอบครัวคู่ผัวเมียครอบครัวก็ดีถ้าว่าเขาโยนความผิดว่าเจ้าถึกเจ้าไปถึกคอยเฮ็ดผิดหรือว่าเขาคอยผิดเจ้าเฮ็ดถึกจังซี่ผิดกันมาว่าถึกหรือผิดนี่จะบ่มีความสุขโดยเฉพาะเพิ่นว่าเรื่องศาสนาก็ดีเรื่องศาสนาพุทธก็ดีเรื่องศาสนาคริสเตียนก็ดีหรือว่าเรื่องศาสนาของมุสลิมก็ดีหรือว่าอิสลามก็ดีนะเพราะว่าจะเปรียบเทียบกันตลอดถ้าไปเปรียบเทียบ if we compare each other we cannot find that we are nothing right because that you are worst I am best you are good I am bad like this like we have compared like the wrong or right wrong or right it will seem not suitable for the when we practice Buddha teaching because the right wrong is not correct because for example Laos is now is like we have the 11:30 a.m. but in America I say Laos is right is 11:30 but in America sometimes what time it is about the 3 in America right now it's 12:30 in the morning. Yeah. So what time is it really? Yeah. That's a great example. Yeah. So what's the real time right now? Yeah. Is there a real time? Yeah. Or is it all related to where you are? Yeah. That's it. So okay, we in Laos, in Southeast Asia, Laos, Thailand, we now we call the daytime, but in America we call the nighttime, right? So okay, right or wrong, sometimes we can use different way. Yeah. Sometimes we cannot say all the people in the world right. All the people in the world wrong. You should understand what is right, what is wrong. Okay. There is no right or wrong. There's zero right or wrong. แต่บอกจะว่าในทางศาสนาแล้วจะสรุปความจริงในคือว่าบ่มีหยังถูกบ่มีหยังผิดและบ่มีหยังถูกก็คือว่า nothing. We see the sky as blue. Yeah. But an animal might see the sky as green. Yeah. Their eyes filter light differently than we do. Yeah. Okay? So how do we know the sky is blue? Yeah. Maybe we just think the sky is blue because that's how we see it. Yeah. Okay? They say that the last
being or thing to actually see water Yeah. is a fish. Yeah. We see water from the outside. Land animals see water from the outside, but a fish is inside the water. So to a fish, they're never going to see the water. Yeah. Because the water is like their air. Yeah. Okay, it doesn't exist to them. You know, air to them looks like water. When they look up, you know, they see, oh, maybe that's water. What is it? I can't go in there. You know, so does that mean that the fish is wrong? Are we wrong? Who's wrong? Yeah. You have to look outside your water. Okay, your house and your job, that is the water and you are the fish. Try to see the water from the outside. นี่แหละแต่ว่าขอให้ท่านเพื่อนท่าน Facebook ก็ดีขอให้เฮานี่จงได้เข้าใจว่าสุดที่สุดอย่างในโลกนี่บ่มีหยังถูกและบ่มีหยังผิดขอให้เฮาเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นแล้วเฮาจะมีความสุข Okay, in the conclusion can you say we are nothing? Conclusion is to keep your friend in Facebook, to tell your friend in Western or your friend in Europe. The conclusion is, you know, we talked about health, we talked about love, we talked about happiness, we talked about living in the moment. Okay? Yeah. All of these are related. Yeah. Okay? You're happier if you give love. Okay? You are happier if you live in the moment. You will give more love if you live in the moment. You will get more love if you live in the moment. You'll be healthier if you're happier. Okay, it's going to lead to better friends and better opportunities and better experiences, etc. But the only way to really live in the moment and to really be happy and be open and have good health and have love is to realize you are nothing. He is nothing. Yeah. I am nothing. We are all the same. Nothing, and we are all the same. โอเคนี่คือท่านหมอเพิ่นคือเฮาได้สนทนามาเรื่องสุขภาพก็ดีเรื่องความรักก็ดีเรื่องความสุขก็ดีแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเฮาดำรงปัจจุบันและเฮาสนทนาความเปล่านี้ขอให้เฮานี่มันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กันมีความพัวพันซึ่งกันและกันได้ดังนั้นจะขอให้เฮานี่จงได้ฝึกตัวเองว่าเฮาก็บ่มีตัวตนท่านหมอก็บ่มีตัวตนทุกคนก็บ่มีตัวตนและสุดท้ายก็เฮาก็จะว่างเปล่าเพราะว่าความคิดของเฮาก็จะไม่ได้ส่วนใดส่วนหนึ่งโอเคDr. Ali can you share what Remember guys, packing doc public Facebook page, Backpacking Doc, yeah. and backpackingdoc.com is the blog. Okay, and Vientiane has been very nice to me. I've met many people and have like 600 new Facebook friends here now. Okay, so you guys have really increased my following and stuff like that. So spread this to your friends. Show these videos. This is a great man. Come to his temple. It is the best temple in Vientiane. Okay. I hope the other abbots are listening because this man is really smart. Learn from him. Okay. He invites people here like foreigners, lets them stay for free food, free everything, free Wi-Fi, free coffee, free death, whatever. Like, and he's built this from the ground, okay? There was one building, now there's 4 buildings, and he's replanting trees before they get knocked over, and he's a funny guy, so everybody come here, okay? He's a really good man, so... ก็คือฝากให้แก้วตัวโยมถ้าอยากมาเยี่ยมยามวัดก็ดีคือท่านดร.ลีบอกว่านั่นน่ะ I would like to invite many all friends from Facebook from Western people if you come to Vientiane and you can contact the Sokham temple you can visit my temple 1 night 2 nights or 3 nights you can visit 1 day 1 hour 2 hours or 3 hours it depends on you and it is normal life we are not modern. We are like develop sustainable development. Like this. So okay, I warmly welcome all the people, all the foreigners,
all the tourists, all the nations, all the religions, you can join to my temple and visit Sokham Temple. Facebook Sokham Temple, SOKKSAM, Temple, Sokham Temple. You can write. โอเคขอฝากให้แก่คนนิยมให้มีความสุขความเจริญในบทสนทนาในวันนี้กับท่านดร.อาลีการิมมาจากสหรัฐอเมริกาก็ได้ถือสำเร็จเรียบร้อยแล้วในวิดีโอที่เขาฝากเป็นตอนสุดท้าย we are nothing ก็คือว่าความว่างเปล่านั่นเองเนาะสำหรับเจ้าฝากโอเค let's give one point the best point too โอเค The best point. The best point, the best idea, the best you thought, because you can keep to the Facebook again. And this, we have the 1 minute. Listen to people. Listen, ฟังให้หลาย Stop talking. บ่ต้องเว้าหลายwe stop. when you visit somewhere, when Yeah. you meet someone, when you see someone new or whatever. If you're traveling or at home, listen to people. Okay? There's a lot of people that just start to think, I know everything. You know, I'm just talk. You know, I know doctors who are like that, and it just makes me want to like pull my hair. You know. Listen. There's so much to learn. So much. I could listen to him for 1 month straight and still know nothing. Yeah. Okay? Just open up your ears, open up your eyes, admit that you're nothing. Yeah. Okay. เพราะฉะนั้นแต่ว่าท่านหมอเพิ่นว่าบ่ทั้งหมดที่เพิ่นสรุปมาคือให้ต้องฟังเพราะเฮาเป็นคนฟังหลายๆคือฟังทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะว่าไปเที่ยวทางใดก็ดีขอให้เฮาฟังโดยเฉพาะเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นฟังคือเป็นเดือนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้หยังนี่เป็นความหมายอันนึงน่ะwhen you stay here you always listen to me you feel nothing okay it's good yeah okay have a nice time good luck you say loudสบายดี Sabadi. yeah ลาก่อน Khab jai walai. ขอบใจหลายๆโอเคขอโชคดีมีความสุขเด้อ